Bahkan bui pung naji ko godok pung mani. Kak naka. Godok mui godok wasung bai godok song mani peng mani kutuk tongka. Iko. Khas ke kutuk ka. Mosorok amoro urse ke duka wase banyo. Na dibin kutuk mani khorang. Yong mai rok bupung tong yo yong mai rok sino bagana na baji godok kutung mani he thasungkha ma tini yasi si tolayan no kosa khamui thaikan si sana musung ya bomol khampai khansi asata godok togu narok to godok hano betul godok ta semia hai tegni godok rok ta ko wasino godok chainyai di wasung thaske kutuk kha watai kongse kutuk yakhu ha ei nahadi basika kutuk kongkha tag mo sakha ngase vitamin do rose waham to las lasi jago jadi hamba nyang nang te phunung nai nai chong di kaya karei